Mga guys, nagsubay taron sa atong panglambay guys. Nagsubay tong panglambay na to. Tara guys. Guys, hindi na liban na ta guys. Lambay guys, lambay na guys. Tara guys, lambay na. Mga guys, tanaw guys, tang-tang na itong lambay guys. Kitang-tang na to. Tara guys, ang tapang na guys. Tapang yun. Matapang yun na itong crab na lambay. Subay na po ko guys, subay na ko. Pasing na po ni Ron guys. Dala. Subay rin po na ko guys. Subay, subay. Pasing na po na Ron guys. Ini, uy. Ini na ako. Parang na naman ni puti guys. Pasing lambay na po to. Ito kan guys. Guys, subay rin po. Subay rin po to guys. Subay, lambay guys. Tara guys. Lambay na guys. Tang-tang na po to guys. Tang-tang na po to lambay. Tara guys. Tang-tang na po to lambay guys. Tang-tang na po to lambay. Tara guys. Hinay na ito nagtang-tang guys. Kaya basing pakantani na. Pahak sa itong kamutan ni guys. Pahak sa itong kamot. Hinay tang-tang. Tang-tang raja po to guys. Grabe kalukot guys. Pil samo lukot ay paag po niya gapil. Guys, grabe lukot yun ni guys ay grabe kalukot. Narang mga guys na paag po dyan guys. Paag. Narang guys, paag po dyan. Paag po dyan. Narang guys, managtang-tang guys. Narang guys, na matapang yun guys. Matapang yun ng atong crab. Guys, sa karon guys, nagsubay na po ta guys. Nagsubay na po ta. Subay. Subay. Hindi na po guys. Na-apil pa yung lusay guys. Apil pa yung lusay. Tang-tang na po tag lambay guys. Tang-tang na po tag lambay. Tara guys, nagtang-tang na po tag lambay ron. Nagtang-tang na po lambay. Ninay na tang-tang. Ninay tang-tang guys. Pasing mamaak na ba na yung na. Pagantahan ng paak mga niyo apil niyo paak ang lusay. Tara guys, malaki yun guys. Just karon guys, hinay-hinay na itong subay guys. Subay na po ito guys, subay. Subay. Subay na po ito guys. Subay na po ito guys, subay. Subay na naman po, ay naalagi lambay lagi guys. Naputi, rangagi sa lambay. Huli lagi mong lambay na laki dari. Kani guys, laki ni lambay. Tulo na ning huli na itong lambay. Tara guys, tulo na kabu. Puros lagi guys. Tara guys, nagtang-tang dyan ng lambay na. Kikiri raman dyan guys. Kiri-kiri raman dyan. Tara mga guys, kiri-kiri raman lambay. Kikiri. Agay. Tang-tang ra lagi. Patang-tang guys. Tang-tang ra lagi. Tayo subay ra dyan po guys. Subay ra dyan po. Subay ra dyan po itong panglambay. Ang mana to guys. Sa mga guys.